Ev festîvala zora giring e, zora mezin e. Festîvala çi cara me hûn nedîtiye. Akrê Akrê binegehê hemû tiştî ye. Akrê serokaniya hemû tiştî ye. Paytextê Newrozê ye. Paytextê festîvala ye. Serokaniya hemû tiştî ye. Birincê Kurdî, kengirû, karî, kiskan, bayîfik, hingvîn, hemû tişt mazî hemû lê tête kirin. Akrê serokaniya hemû tiştî ye. Akrê berkeftî ye. Mamosta me cihekî ku berhemê Kurdewarî ne, tu jî hunermendekî Kurdperwer î, eger bo me tiştekî Kurdatî behs key. Ey çiyayê bilind û mezin, rexê te xirmêrg û rezin, bo çi kesê keyf te nayêyêt, xelk bo te xir nehezên, bo ev xelkê hind xirab in, çavê kesê bi te re nabên, belê bila hemû bizanên, kew çiyaya xilas nabên, ax Kurd çiyaya xilas nabên.